Mae'n dipyn o olygfa yn y canol o'n blaenau ni, gyda Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig y Benywaidd yn cael ei gynnal ar hyn o bryd ac yn rhoi I lygad craff ar Mae'n dipyn o olygfa o'n blaenau ni ar hyn o bryd. I ni'n edrych ar Pencampwriaeth y Cobiau Cymreig, yr adran dy, y Pencampwriaeth Benywaidd. Yr holl enillwyr Benywaidd dros y ddeuddydd diwetha yn dod nôl i'r cylch ar gyfer y Pencampwriaeth yma. A dan lygad craff, Mr Ernest Gant yn beirniadu. Felly mae'n reit unigryw heledd. Mae gyda ni Judy Halliwell yn dangos tirgwyn Tiana a'r partner wedyn Simon Pring yn arddangos tirgwyn Monica Mai. Mae gyda ni Rhys wedyn, Rhyd Ddi yn arddangos yn ogystal. Rhyd Ddi Ruby Princess. Mae gyda ni'r teulu Lloyd wedyn, Brydfa Giler Lotti. Heb anghofio wrth gwrs Martin Grist, Riverbank, Rose Queen. A beth I ni wedi clywed yr enw Giler yn eitha aml heddi? Do, mae Brydfa Giler wedi cael amser arbennig a fi'n credu falle bod nhw'n mynd I gael amser arbennig to. Fi'n dwlu ar y gaseg mae Lotti, ond dim I Bert. Beautiful. Beth yw I am Lotti sydd wedi mynd â dy lyged I? Mae'n Bert, a mae digon o seis am biti ddi, ac eto mae o ansawdd gwych fi'n credu. Mae coesau arbennig dau. Mae digon o led am biti ddi. Mae'n beautiful. Mae'n hollol beautiful ond rannu. Mae'n dal llygad yn dwi beth. Mae yn, a mae wedi cael y cil wobr fi'n credu, ond mae heb gael y Bencampwriaeth yma. Fi'n credu bod ni'n llawn heddi fe. Mae'n un o'r greion o... Fi wastad I dwlu arni, mae'n beautiful. Mae Giler wedi bod yn curo ar y drws hynny I gael y Bencampwriaeth yma yn y sioe frenhinol ers blynydde maith ers nôl yn 1964. Ond sgwn I os mae 2022 yw I blwyddyn nhw. Llechfryn ffrwydr yn y tad. Giler heti y fam wedyn allan o derwen Desert Express. A mae hwn yn gyffroes yn dweud chi'n ennill eich dosbarth I chi'n mynd yn agosach ac yn agosach at y wobr fawr. Odi, fi'n siŵr fydda nhw'n gobeithio falle mae heddi bydd I dydd nhw a fi'n credu mae hon yn gallu neud e a sa'n credu fydde lot o bobl yn achwyn os byddai'n neud e. A mae ddwrnod hyfryd I Martin Gristfyd bod wedi cael y gil wobr fi'n credu. Pyd o'n gofio am byti fi. Riverbank Rose Queen, mae hi'n edrych yn arbennig o dda gyda Martin hefyd. Na fi, na hi, hwnna. Fi'n siŵr bod e wrth I fod fyd. Ac eto yr un stamp, Pert. Bant a hi. Mae'n lli mynd fyd, na beth fi'n licio am ti'r gaseg yma. A dyma ni, y Bencampwriaeth ar un fath i'r brig, Giler Lotti. Ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn yma yn yr eisteddle ar faes y sioe. A Gerallt Lloyd wrth I fodd yn dod i'r brig ac yn cipio y Bencampwriaeth.